sodor bodor goré de tálla. Zomin gothgothai no uçé. Uçíbo honti? Cuñça há de íte, moloi cuñça há, cagiri tore ki hoi no fare, uçá cuñça no há de hoi no fare. Kiyá, ustad, tuñí yó ta háiyo, to añáre mana goró de. To eçé Ítar foidaicir mazé zodi háram halal beggún miyai ítar foidaic óiye de óile, dua durud sára íte gom ham gorí no faribó, baki Allattú magon. Hétalla íte no faredde, yáni firi no faredde. Allah zaré moór mari diye íte firi no fare. Íte firi no fare. Íte hétalla no faredde. Rehi bad, Foila ekkán hotá hoiyum hoiyé de añára Mogor loi, Busidong ma 5000 gór mari félaiye, 5000 gór furat di félaiye. Bangali ókkole, Bangali guruf ókkole ar Bormar hóraf military, eçe Hindu asé. Ei gór fura diyóre manúic ókkol beci refugee ói giyói, beci duk far. Yián añára tuáñrare barbar hoi. Mog ókkole lekédde híin loi añára fora gari. Ar fora kene fari? Añára no. Kiyá hozone Twitter ot lekér, hozone Facebook ot lekér, hozone WhatsApp solar, iín dekídde hé etebare hoóidde. Ar ziíne lekíbolla kucíc gorér, ítara salum bou meno. Hotá buzá foribó. Ziíne lekíbolla kucíc gorér, hítarar húruf lekíle hotá loi no bone. Lekíle híinor maáni toi ar dóilla ói zagói. Te ar dóilla ói gile goi, oinno koume zodi translate gorí óre hóbor yián zodi fúni saá de óile, íte ki lekíye de yián ekká saá yián hoódde óile, maáni hoçé, te hoçé, leká hoçé, iín hísab no táke. Hotá buzón? Toi étalla íte buzí no fare. Ó moigga, moigga ye mustokil, ítattu thiañ diyóre lekóinna raikké íte. Website kúli, page kúli, thiañ diyóre házar docok hóssa gorí lekóinna raikké. Duniyaire zanaibolla. Iínor uore recharge gorí saibólla, saá sita goríbolla bóliyoré editor raikké. Zimmadar hísabe. Moge. Toi ítara leké de yián oinno oinno gair koum ókkole duniyabi riya, duniyabi ókkole zodi Ingrazi, Arobi, Urdur mazé translate goillé ítarar hotá iínottú maáni uçé. Maáni uçíle uite zaré añí buzáito sai, íte búk hái buzé. Toi Ruáingaye leké, hunikiye, hunikiye, hunikiye leké, zar zar page ot tete leké deri, ita to salum bou meno. Huruf borabor no de, etolla hítar gan zodi oinno koumore ziyán buzáito sar, yián íte buzái no fare, híte yián buzái no fariyóre, ítar leká yián lekíle oinno dhoilla iye ne inti. Uite mukammol buzí no fare, toi tuáñr age zete niki mukammol buzáiye, hítar gane kafi mozbut. Toi etolla hoóidde añára forai no fari. Mogor leká zuká asé de hín. Ar onora yó, hé, onora yó thiañ 10 fua di, hono guruf wagaira wagaira, god maze hono halotor uore, hono surotor uore thiañ 10 fua diyo, noóile 10 thiañr gor gal maijjo. Mari, óran óiyore, tuáñr uottú buzóiya nai fán gorí, hono kunot zaiyore, theng uore theng tuli di, saá uggúa háila, noóile fañsi geçe uggúa dóraila, guccú uçíle, hono kunot gúliyore gaillá dóro gorí. Bas, tuñí eddur. Tuñí eddur, yían bade tuñí ar kessú no goró. Kiyá? Añárar mastor zati manúic asé de híin izzot tuadde, kissú fucá ar kissú izzot tuadde. Tuáñttú yían demakot mazé loi fara foribó. Ítara añáráre kissú fucá do, ar ítara aite aite añáráre salam goró. Moulovi óte no zane de, no zane, yían hoó no fore. Moulovi zane de Urdu honna, héçe mukammel no.